Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope ansam. MTPA pe intansifie so kanpagn promosion ek interes li a Lafrik de Les ek Mwayen Oryan, selon Arvind Bhajan, direkter MTPA. Bann previzion pou sezon bas de me a septam pe anons pli korek. Pravind Kumar Jugnauth dir ki gouvernman ena a ker lasante bann vie dimoun. Pravind Kumar Jugnauth ti invite kot enn santener azordi. Azordi, se Zourne Internasional Lasante, Ma santé, mon droit, tem ki'nn retenir pou sa lane la par Lorganizasion Mondial de la Santé. Ek deor, nou pou amenn nou dan Lenn pou get pli gran park enerzi renouvlab dan lemond. Depi le 1er avril, kouma ou kone, finn ena enn os de 2500 roupi lor bann pansion. Plis ki 300 000 dimoun konserne par sa ogmantasion la, nou amenn nou zwenn koup Ougar pou ki sa larzan la permet zot fer boukou plis kiksoz. Se enn koup de retrete epanwi ki nou'nn zwenn dan zot lakaz Plaine Magnien dan le sid di pei. Surya Dev, 72 an, ek so madam Gita Devi Ougar, 69 an, zot toule optimiz sak moman zot lavi. Zot pasion, se get zot zanfan, get zot lakaz, me osi dekouver bann nouvo later, nouvo pei. Premie dabor, bizin remersie Premie Minis, Pravind Jugnauth, li koumadir enn papa tou dimoun dan Lil Moris. Sa pansion 14 500. 14 500 vedir pe gagn zoli sif larzan. Si ou met pou mwa, ou met pou mo madam, li fer enn bon sif. Larzan la, li sifi pou viv e inpe reste osi ladan. Lerla nou fer enn ti vwayaz, nou fer enn sorti ek bann zanfan. Ala nou larzan kouma nou lekonomiz larzan dan ladan. Lerla nou'nn panse nou al fer enn vwayaz Rodrig. Nou al pou 4 zour dan Rodrig laba. Nou'nn bien kontan kan nou'nn al Rodrig. Manier nou'nn viv laba sa 4 zour la, nou'nn kontan. La mo panse mo pou al Angleter enn kou. Lerla, kan mo vini, lerla nou pou deside ki nou pou bizin refer ankor, parski mo panse larzan pe gagn sirplis pe ale, hein. Surya Dev lontan ti pe travay kouma labourer dan bann san kann. Zordi li kontrakter, li siperviz lezot labourer dan enn plantasion legim ek karokann dan larezion. Gramatin mo leve, mo bizin fini ras mo travay ek bann travayer. Demin kot nou pou travay, lerla gramatin mo vini, mo gete ki travay mo fer, seki travay mo lord mo donn zot, samem nou fer. Surya Dev ek Gita Devi ena 48 an lavi komin. Zot ena kat zanfan, set peti zanfan. Bien kontan gouvernman pe donn nou sa larzan la. Mo pa bizin depann de mo bann zanfan, mo bann zanfan sakenn pou li. Parfwa mo ed mo bann ti zanfan, kan laniverser, mo ed mo bann zanfan. Surya Dev, 72 an, tous zordi 14 500 roupi pansion, ek Gita Devi, 69 an, li osi tous 14 500 roupi pansion. A zot toulede, 29 000 roupi mansielman. E lafin lane, sa sif la double avek bonis, swa 58 000 roupi. E sa gras a bann mezir gouvernman. Maimoun Soodoo inn gagn 100 an zordi. Azordi, dan so laniverser, ti ena so fami ek plizier personalite, parmi le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, ki'nn gagn lokazion deklare ki gouvernman pe donn tou so soutien neseser a bann vie dimoun pou ki zot viv dan bann meyer kondision. Maimoun Soodoo fer asterla parti Club des Centenaires Maurice, enn bann dwayenn pei inn fet so 100 an sa dimans la, antoure par so bann pros. Parmi bann invite, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Boukou dimoun apel li Dadi Soodoo, enn santener ki finn konn enn lavi difisil. Li finn travay pandan boukou lane kouma labourer pou kapav fer viv so fami. Ena trwa zanimo ti pe nouri, ti pe koup kann. Li ranpli korbey, tousala. Li travay dan, anfin, li travay, li atir delo dan pwi. Li atir delo depi dan pwi, li amene pou lave. Avan, pa ti ena robine, pa ti ena nanye. Me li travay tro pou dir. E manze, li dir ou, tanto li manze, li manz maniok, may, ek aroy. Enn bann pros, Maimoun Soodoo, inn retras parkour sa santener la e li finn remersie sef gouvernman pou led ki pe akorde a bann vie dimoun. Mo ti a kontan remersie nou Premie Minis, nou Premie Minis e so lekip, biensir, ansam, pou tou seki zot inn fer pou sa bann personn trwaziem az la. Pa nek trwaziem az, pa tou bann personn vilnerab. Sa servis ki zot inn rann nou la, pe rann nou lavi inpe pli fasil. Nou dimann Bondie ed zot, donn zot kouraz, determinasion, pou ki zot kapav servi sa pep morisien la ankor lontan. Minis Fazila Jeewa-Daureeawoo inn dir ki bienet bann gran dimoun li enn bann priorite gouvernman. Enn de bann priorite de nou Premie Minis, biensir, vey lor lasante, bienet, proteksion ek sekirite de nou bann gran dimoun. Sa se enn de nou bann priorite e nou fer tou seki nou kapav, dan lamezir di posib, pou ki nou kapav amenn bann mezir ki bizin. Parski dan lepase, pa ti ena ase bann mezir pou kapav protez nou bann gran dimoun. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn exprim so rekonesans anver bann gran dimoun e li dir ki gouvernman pou donn zot tou so soutien. Nou, kom gouvernman, pe fer tou seki nou kapav pou donn otan de sipor, otan de soulazman pou nou bann gran dimoun kapav viv zot lavi dan bann meyer kondision. Pa selman ogmantasion dan pansion pou kapav fer fas a kou lavi, me ena bann vizit medikal. Nou tou isi, nou pa ti pou ariv kot nou ete si nou pa ti gagn latansion, koudme, zefor, sakrifis nou bann paran. E se poukwa ki li inportan ki nou montre nou rekonesans. Ofet, li plis ki enn rekonesans, se nou devwar sa, ki nou bizin dan sa laz kot zot inn arive la. Parski pli ou vieyi, pli ou bizin led, pli ou bizin lasistans, pli ou bizin koudme dan ou lavi de toulezour. Sef gouvernman finn answit zwenn bann pros, lafami lasantener. Maimoun Soodoo ena sis zanfan e zordi li ena 12 tizanfan ek 24 aryer tizanfan. La MTPA prezant enn bilan pozitif pou laot sezon touristik 2023-2024, avek bann reset 16,5 milion de roupi pou de premie mwa lane. Lorganizasion pou Promosion Moris pe double lenerzi pou stimil vizibilite Moris opre bann marse tradisionel, me osi bann marse emerzan kouma Les Afrik, Mwayen Oryan. Selon Arvind Bundhun, direkter MTPA, bann previzion pou lasezon bas, swa de me a septam, pe anons meyer. Enn krwasans dan reset touristik pou lane 2024, se seki Labank de Moris pe prevwar. Avek enn sif rekor de 86 miliar roupi pou lane 2023, sa lane la, Labank Santral pe prevwar bann reveni avwazinan le 90,5 miliar de roupi. Enn krwasans atribie a plizier fakter, selon direkter MTPA, don lakanpagn Feel Our Island Energy, lanse lane dernier. Vi bann diver pri ki nou'nn gagne sur le marché international, donk nou'nn prime an Frans e osi an Almagn resaman lor di salon ITB. Nou'nn kontign intansifie nou bann program de vizibilite a linternasional. Resaman, kouma nou kone, nou'nn akeyir Miss World e tre prosennman, nou ena bann vwayaz de preparasion de Miss France ki pe vinn Moris. Donk, sa pou kouver par, biensir, latele fransez TF1 e sirtou sur les réseaux sociaux. Avek enn objektif presk atin de 1,3 milion de tourist foulan le sol morisien an 2023, sekter touristik bizin mintenir latandans. E pou sa, MTPA pe lans li deza dan bann nouvel stratezi pou ogmant vizibilite Moris. Selon nou bann previzion, le mwa de me a septam, ki liver morisien, s'annonce plutôt positif. Nou kontign met an plas divers striktir sur le marché. Par exanp, Lerop de Lest, kot nou rekrit bann market managers, e Lerop de Lest pe donn nou bann sif interesan. Tou kom an Inn, donk avek le debi di vol Maurice-Chennai, donk sa pou permet enn meyer konektivite pou bann vwayazer di sid vinn Moris an vakans, kouma nou kone, se la haute saison de vacances an Inn. Le tourisme régional demeure très important pou nou. Nou pe travay etrwatman avek Kenya Airways, ki dayer inn ogmant so frekans sur Maurice, donk pou nou gagn enn parti Lafrik de Lest e osi bann pei avwazinan. Looking for adventure? Look no further than the west of Mauritius. Hold on tight, it's gonna go fast. La MTPA pe osi angaz li pou akrwatr prezans nimerik de Maurice, pou mintenir vizibilite di pei opre bann vwayazer potansiel, tout an ankourazan le tourism dirab, inklizif e ekitab, selon lapolitik gouvernman. Selon Lorganizasion Mondial de la Sante, OMS, le drwa a lasante, 1 milion dimoun menase dan lemond. Dan Moris, gouvernman kontigne sak lane d'inove ek moderniz servis lasante piblik pou ofer bann swin apropriye. E dan lemision Priorite Sante, prezante par Cynthia Moutou, difize a 8h30 lor MBC 2 ek MBC Sat mardi 9 avril, nou pou revinn lor la. Ameliorasion bann servis lasante dan Moris enn priorite gouvernman. Minister Lasante sak lane realiz bann proze pou amelior bann infrastriktir lopital, bann nouvo inite spesialize dan tretman plizier maladi kree ek bann program formasion an kontini ofer a bann personel swagnan. Tousala pou ofer enn servis de kalite dan bann lopital a lapopilasion. O Minister de Lasante, nou pe fer tou pou ogmant lakalite de swin ki nou pe ofer a lapopilasion. O nivo de linfrastriktir, enn nouvo lopital kanser, enn nouvo lopital a Flacq pou ouver insesaman. E osi nou ena enn nouvo lopital lizie ki deza an konstriksion, avek enn lot lopital pou maladi lerin, sa osi an konstriksion. Nou ena enn panopli de servis ki nou'nn introdwir, kouma nou spine unit a Candos ki deza bien fully operational e nou pe fer bann operasion kolonn vertebral ki bien konplex, ki oparavan pa ti pe fer a Moris. Nou'nn amelior nou bann servis ki nou ofer kote kardiolozi e insesaman, nou ena enn servis ki nou apel elektrofiziolozi pou bann problem rit de ker ki pou operasionel. Donk, tou nou bann servis de sante primer, nou ena NCD Clinic. E NCD Clinic, nou pran an sarz tou bann pasian ki ena bann problem kouma diabet, tansion, malad de ker. Tem ki'nn retenir pou Lazourne Mondial Lasante, se Mo lasante, mo drwa. L'OMS pe estime ki bann pei di mond antie bizin ofer lakse a bann servis de sante, a delo potab, a ler ki pir, enn bon nitrision, entre autres, pou evit bann maladi ek respekte drwa tou dimoun ena enn bon lasante. NPCC finn organiz enn formasion dan Semin Grenier, lokazion pou ki bann antreprener get zot lafors, get zot febles pou zot ameliore. 80 tipti ek mwayenn antrepriz finn partisip a sa formasion lor 5S, ki osi apele metod Kaizen. Sa metod zaponez la met laksan lor tri bann zafer itil ek initil, lor formasion ek disiplinn, lor salibrite ek enn standar iniform ki viz a ameliorasion kalite bann servis. Pou trouv ke lantrepriz la pou transforme, parski sa pou donn zot plis lespas pou zot travay, zot kapav ramas bann zafer ki pa itil, zot met dan kwin, e osi pou zot ena plis de sekirite, pou zot kapav antretenir, e osi plis de lord e plis de disiplinn dan zot antrepriz. Spesialize lor diferan variete de burger fe mezon. Mo'nn aprann o nivo Kaizen, se nou pa fer nou klian atann. Se sa le muda. Nou donn enn servis de kalite, me la, avek sa formasion la, nou panse nou klian pou pli satisfe, parski ena boukou bann dimoun ki perdi letan, alor ki nou finn met tou an lord. Li pou pli fasil pou donn bann klian, sirtou lor bann size, lartik. Bann antreprener prezan finn kapav exprim zot lintere pou met an aplikasion sa metod la. Dan sa kour la, li'nn fer mwa trouv kler boukou plis kot mo kapav fer osi met bann zafer an ord dan mo latelie e amelior mo prodwi pou ki mo kapav gagn pli rannman. Chez nous, il y a le quad, il y a zipline, la nourriture et également avec les animaux. Donc, à ne pas perdre de temps. NPCC ankouraz bann antreprener evit gaspiyaz bann resours. Obzektif premie sa metod Kaizen la, se ameliorasion lanvironnman travay. Nou amenn nou aster get enn expozision inpe spesial ki trouv dan Port Louis. Sa lexpozision la ki ena pou tem Toutes les îles sont des arbres, nou amenn nou. Tou finn koumanse par enn sitasion di poet morisien Édouard Maunick, Toutes les îles sont des arbres. Se alabaz linspirasion ki'nn reyni bann artis. Piblik kapav dekouver bann travo ki met an limier relasion zom ek so lekosistem. Nou amene a reflesir, me pa selman a reflesir, nou mark enn letan pou fer enn poz, mark enn letan pou kontanple, pou gete, pou reve. E nou inn kre enn lexperyans ki ase inik, kot dan sa nouvo lexpozision la, ninport ki kapav vini, li pou tou dimoun, depi 3 an ziska 103 an, tou dimoun kapav trouv so boner ladan. E anfet, kan nou balade, nou pe trouv enn ta instalasion e evre dar ki pe koz biodiversite, ekosistem, lanatir. Sak travay ena enn veki, enn zistwar pou li rakonte. Ici, on vous raconte un peu les liens familiaux dans les maisons créoles, en fait. Donc, par exemple, comme vous le savez, dans les maisons mauriciennes, en fait, il y a justement des enfants, en fait, qui construisent leur maison juste au-dessus de celle de leurs parents. Le 12 artis zot pre a sirprann bann dimoun ki pou ouver laport Galeri di Zeni. Devan nou, nou ena enn tapi roulan indistriel ki mekanize e ki, anfet, lor sa tapi roulan la, nou ena enn senn de vi ki pe deroule peti a peti avek plizier eleman lor sa tapi roulan la. Ena bann plant, bann batiman, bann rwinn, bann dimoun, bann figirinn. Pandan 4 mwa, levennman li pou ponktie de rankont regilier, inklian bann rezidans artistik, bann performans, bann atelie, bann esanz. Lenn pe double zefor pou lenerzi ver, li'nn kre pli gran park lenerzi renouvlab lemond ki trouv dan leta di Gujarat, pano soler, bann inite stokaz lenerzi soler e bann eolienn trouv laba lor grander ekivalan Singapour. Nou get sa ansam. Apre enn deseni krwasans de so prodiksion elektrik baze lor sarbon, Lenn oule asterla miz boukou lor bann lenerzi renouvlab, sirtou soler fotovoltaik, pou satisfer so bann bezwin an elektrisite alavenir. Dan lavil Khavda, dan leta indien Gujarat, seki pou vinn pli gran park enerzi renouvlab dan lemond, ape pran form de zour an zour. Sa proze ki vizib depi lespas, li tom dan kad revolision enerzi vert. Dayer, dan Science Museum, ki trouv dan Lond, ena enn lespas ki sponsorize par group Adani e ki apel Galeri Enerzi Vert. Sa galeri la, li met lanfaz lor trwa revolision enerzetik, notaman revolision nikleer, revolision soler ek revolision eolienn. Adani Green Energy Limited finn donk swazir Lenn pou konstrir pli gran park enerzi renouvlab dan lemond. Enn park ki pou permet prodiksion 30 zigawat enerzi vert depi soley ek divan disi 2030. Li pou fourni elektrisite a 22 milion lakaz dan Lenn avek enn enerzi vert ek feb an emision karbonn. I am proud that Adani Green Energy Mo fier ki Adani Green Energy li alatet enn tranzision enerzetik ki onor sa langazman la. Nou swet osi atenn 45 gigawat denerzi renouvlab disi 2030. Se inpe kouma fourni lenerzi prop dan sak lakaz dan Langleter. Lenn finn ogmant de 400% so kapasite prodiksion enerzi renouvlab an 10 an. Pei la oule diminie so bann emision ziska zero disi 2070 ek osi diminie par lamwatie so bann emision karbonn disi 2030. Ainsi, bann touk-touk, loto, moto ek bis pou bizin vinn elektrik. E mo rapel ou, si ou pe swiv foutbol, ki Manchester aktielman pe gagn bate 1-0 par Liverpool. E nou koz nouvel letan, sitiasion zeneral, enn kouran der leze pe sirkil lor nou rezion, bann avers lokalize li atandi dan lasware, prinsipalman laparti wes de lil ek lor plato santral. Tanperatir li pou siperyer a lamwayenn, li pou varye ant 26 ek 28 degre. Lamer li pou azite andeor resif avek bann vag lord 2 met. Mare ot demin, 0h37 ek 12h58. Mare bas, 18h37 ek demin, 7h03. Soley finn kouse 18h04 ek soley pou pwint so nene demin, 6h18. Madam, misie, mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.